transmitiendo o narrándole la noche de Cencerrero, algo típico de Jico. Acompáñenos en esta aventura. Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice 1, 2, 3, 4. La fe y la devoción es algo que no falta en los jiqueños.
Y todo esto es en honor a Santa María Magdalena. Que hay muchas imágenes que no se ven, no igual, Nada como la fiesta grande. Bueno, pues muchas gracias. ¿Me puede repetir su nombre? mi nombre es Rafaela Yobal, López. Mucho gusto. Muchas gracias por esta pequeña entrevista y que Dios la bendiga. Igualmente ustedes, que Dios los bendiga, a donde quiera que anden, igualmente con su familia, no la conozco, pero de corazón me iba a ese granito de arena para toda su familia que tiene. Gracias. Todo lo sucedido el día de hoy en Jico es en honor a su patrona Santa María Magdalena. Por el día de hoy, antes de la pandemia COVID-19, miles de personas se colgaban los encerros y salían a dar inicio a las actividades grandes de la fiesta patronal. Pero pese a la situación, todas las actividades religiosas que involucran aglomeración de gente están suspendidos. Pero grupos de personas se están reuniendo para salir a cencerrear y que no se pierdan las tradiciones del pueblo. Nos encontramos en la parte central frente a la parroquia de Santa María Magdalena, donde alrededor de 500 cencerreros están reunidos la noche de hoy.
terminamos nuestra aventura del día de hoy. La noche del cencerrero es algo mágico para Jico, algo lleno de tradición, algo lleno de encanto. Muchas personas no se cuidaron a pesar de la pandemia COVID-19. En fin, Santa María Magdalena proteja a los que salieron a darle esa ofrenda de censo real. Suscríbanse y denle like a nuestro video para mayor contenido sobre Jico y sus alrededores. Gracias.